Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad An-Nabil Karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa syarral umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalatin wa kullu dhalalatin finnar atau kama qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tuan-tuan, puan-puan yang berbahagia, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pada pagi hari ini kita akan melanjutkan pelajaran kita pada hadis yang kedua daripada Al-Arba'in An-Nawawiyah, yang mana kita sudah utarakan bahawa hadis ini menceritakan 3 disiplin ilmu pengetahuan di dalam Islam, tentang hukum hakam yang zahir yang dikatakan al-Islam atau asy-syariah, tentang al-iman yang berkaitan dengan hukum hakam yang batin yang dikenal dengan al-aqidah, dan tentang al-ihsan yang berkaitan dengan al-akhlaq dan at-tasawuf. Kita masih berada lagi pada arkanul iman. Kita sudah menjelaskan arkanul iman ada 6. Kita sudah sampai kepada pembahasan tentang malaikat. Malaikat mengikut konsep Al-Quran dan hadis banyak. Yang paling utama kita kenal Sayyidina Jibril sebagai penghulu segala para malaikat, Munkar wa Nakir yang nanti akan menanya kita di kubur, Raqibun Atid yang mencatat kita punya kebaikan dan kejahatan, Raqibun Atid, dan banyak lagi malaikat-malaikat yang perlu kita ketahui. Nanti itu datang pembahasannya kemudian, kerana akan diulang lagi balik dalam pembahasan arkanul Islam wa da'imuhu al-idham. Jadi kita perlu percaya kepada malaikat meskipun dia berkaitan dengan masalah gaib, tetapi apa yang disampaikan Al-Quran adalah semuanya realiti. Kalau kita tak percaya, berarti kita keluar daripada Islam. Sebab dia punya data, dikatakan data-data yang pasti, bukan data-data yang mengandungi alternatif. Tidak ada ulama yang berbeza pandangan dalam masalah malaikat, adanya malaikat dan tugas masing-masing. Nah, dengan adanya malaikat ini, kita sebagaimana kita jelaskan, maka kita boleh bekerja dengan baik. Adanya kita mengetahui ada yang mencatat segala amalan kita, baik yang buruk, baik yang baik maupun yang buruk, maka kita akan bertindak mengikut tindakan yang positif. Nah, kemudian wajib percaya kepada apa yang diturunkan, apa yang Allah turunkan di muka bumi ini untuk memberikan kepada manusia hidayah. Nah, yang paling penting kita kena ketahui, Allah sudah pernah menurunkan kitab At-Taurah yang diturunkan kepada Sayyidina Musa AS, Al-Injil kepada Sayyidina Isa AS, Az-Zabur kepada Sayyidina Daud, dan ada lagi lembaran-lembaran yang lain seperti lembaran yang diturunkan kepada Sayyidina Ibrahim AS, dan juga wasiat-wasiat Sayyidina Luqman. Nah, wasiat-wasiat Sayyidina Luqman. Dan ada lagi yang lainnya tapi tidak diperincikan di Al-Quran, kerana ada rasul yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala yang perlu kita ketahui adalah 313. Nabi banyak lagi. Nah, dan setiap kaum ini Allah mengutus rasul. Tentunya ada kitab. Nah, kitab yang paling terakhir diturunkan adalah Al-Quran Al-Karim. Nah, bagaimana kita mempercayai kitab-kitab yang sebelum ini? Al-Quran Al-Karim merupakan kitab suci Allah Subhanahu wa taala yang wajib kita beriman kepadanya dan mengamalkannya dan menyampaikan dia punya message. Bagaimana dengan kitab-kitab yang lalu? Kitab-kitab yang lalu hanya kita dituntut untuk mempercayainya bahwa kitab itu telah diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala melalui para rasulnya.
secara global. Tetapi secara terperinci kita tak boleh percaya, kerana sudah dipalsukan oleh pengikut-pengikutnya. Sudah dipalsukan oleh Yahudi. Jadi kita tak boleh percaya sudah. Ada yang benar tetapi kemungkinan tidak melebihi 10%. Nah, untuk mengetahuinya bagaimana? Dia adalah benar melalui Al-Quran. Jadi Al-Quran merupakan formula untuk mengetahui mana yang betul dan mana yang baik di dalam kitab-kitab yang telah lalu. Kitab-kitab At-Taurat dan Injil yang sementara sekarang ini pengaruhnya masih banyak lagi. Nah, makanya itu di dalam berinteraksi dengan kitab-kitab ini, dia ada 3 bahagian. Ada yang sepakat dengan Al-Quran, itu kita terima. Ada yang dibantah oleh Al-Quran, itu mesti tolak. Ada yang tidak dibenarkan dan tidak dibantah oleh Al-Quran, itu kita serahkan kebenarannya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan ini yang mengkaji hanya ulama saja. Makanya orang awam yang bukan orang alim dituntut supaya jauh daripada membaca daripada kitab-kitab ini, sebab boleh menyesatkan. Nah, orang mengatakan kita nak mengetahui juga isinya. Nak mengetahui isinya sudah disimpulkan semuanya oleh Al-Quran. Semua kandungan At-Taurat dan Injil dan Az-Zabur dan kitab-kitab yang telah diturunkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, atau lembaran Sayyidina Ibrahim dan wasiat Sayyidina Luqman, semuanya sudah dimuat di dalam Al-Quran dengan bahasa yang cantik. Nah, dengan aplikasi yang cantik. Dan di dalam Al-Quran bukan saja mengandungi segala apa yang terdapat pada kitab-kitab yang telah lalu, bahkan ada lagi tambahan tidak terdapat dalam kitab-kitab yang telah lalu, seperti suratul Fatihah, yang mana merupakan kesimpulan daripada Al-Quran Al-Karim. Nah, yang mana kalau kita mengamalkan Al-Fatihah, berarti kita cukup mengambil bahagian yang mengantar kita kepada kebahagiaan. Kalau kita baca Al-Fatihah, makanya itu dijadikan suratul Fatihah, membacanya di dalam sembahyang adalah rukun. Barang siapa yang tidak membaca Al-Fatihah, maka batallah sembahyang dia. Bahkan mesti kita yakin bahawa bacaan kita terhadap Al-Fatihah mesti tepat-tepat. Makanya itu mesti kita pergi belajar kepada tok guru untuk membaca Al-Fatihah dengan tepat. Nah, satu huruf yang salah boleh menjejaskan sembahyang. Sebab apa? Dia merupakan kesimpulan Al-Quran. Kerana Rasulullah SAW pernah bersabda, la salata liman lam yaqra' bi fatihatil kitab. Tidak ada sembahyang yang sah, yang diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, melainkan membaca suratul Fatihah dengan tepat-tepat. Kurang satu ayat, kurang satu huruf, tidak dianggap membaca suratul Fatihah. Jadi itulah keistimewaan Al-Quran. Dia memuat semua daripada kandungan kitab-kitab yang telah lalu, dan ada tambahan. Bahkan Al-Quran dia merupakan kitab yang memberikan hidayah, dan pada waktu yang sama merupakan mukjizat. Mukjizat. Membaca saja adalah tanpa niat sudah mendapat pahala. Karena dia definisikan, di antara definisi dia al-muta'abbad bitilawatihi, yang mana membacanya merupakan ibadah. Baca saja, terus baca, mendapat pahala. Dan melihat Al-Quran ini, dia mempunyai rahsia-rahsia tertentu. Di antaranya boleh mengembalikan penglihatan kita. Memberikan hidayah. Membaca saja sudah memancarkan cahayanya kepada orang yang membaca. Makanya orang yang sering membaca Al-Quran mempunyai cahaya di dalam pada muka dia. Kenapa? Karena memang Al-Quran zahiran wa batinan, baik zahirnya maupun yang batinnya, kandungan-kandungan dia adalah semuanya memberikan cahaya, memberikan petunjuk kepada jalan yang baik. Jadi kita punya keimanan terhadap kitab ni secara global. Kitab-kitab yang telah lama, yang telah lalu, kita percaya secara global ada daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Realitinya kita tahu, serahkan kepada Allah. Jadi kita tak perlu baca kitab-kitab yang telah lalu, kecuali kita ini orang alim. Kenapa? Karena kita punya keimanan boleh terjejas. Kemudian Al-Quran Al-Karim lah yang dituntut kita baca, yang mana mengandungi segala apa yang terdapat pada kitab-kitab yang telah lalu. Dan ada tambahan.
Dan kita juga dituntut untuk mempercayai wa rusulihi, para rasulnya. Wal yaumil akhir. Nah, pada hari pembalasan. Siapa yang berbuat baik, maka dia punya balasan baik. Nah, in khairan fa khairun wa in syarran fa syarrun. Bila mana berbuat jahat, dia tidak akan diberikan balasan kecuali sekadar apa yang diperbuat. Cantik Islam kan? Kalau kita berbuat baik, satu kebaikan itu Allah gandakan ke 10. Kenapa kira-kira? Karena umat Rasulullah SAW umat yang mempunyai tempat yang paling tinggi dan umat yang paling pertama masuk syurga. Kita yang paling terakhir, tapi umat yang pertama masuk syurga. Allah Akbar. Dan semua para nabi, para rasul semuanya menginginkan supaya menjadi umat Rasulullah SAW. Tapi tidak ada yang menjadi umat Rasulullah SAW kecuali Sayyidina Isa saja. Satu turun daripada langit akan ikut dengan Rasulullah SAW. Dia pada akhir zaman, hadis mutawatir, dia akan turun ke bumi ini untuk melanjutkan mesej Rasulullah SAW, turun untuk membantu Al-Imam Mahdi Al-Muntadhar memerangi Dajjal dan memerangi kezaliman. Pertama yang dilakukan waktu turun adalah memecahkan salib yang ada di gereja. Nah, semua itu ada mutawatir dalam hadis. Jadi dia berbahagia. Rasul dan Nabi yang paling berbahagia Sayyiduna Isa alaihissalam, karena ikut membantu khidmat menyiarkan mesej Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, bagaimana kita ni? Kita ini merupakan umat yang paling baik. Tapi kita tak rasa. Itulah dikatakan kalau nikmat bergelimpangan, kita bergelimpangan dengan nikmat ini kita tak rasa. Nikmat setelah jauh dari kita baru kita rasa. Dikatakan gunikah tempat apa kita dalam ada istilah bahasa daerah di Indonesia. Bila mana tempat air tu sumur di samping rumah kita itu, maka tempat air kita akan kosong terus. Kita sudah terpeduli sumur ada. Tapi coba sumur jauh dari tempat kita akan isi terus untuk berjaga-jaga. Kita sekarang ini bergelimpangan dengan nikmat yang Allah anugerahkan kepada kita. Cukuplah Allah berfirman, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam dinan. Pada hari ini aku sempurnakan agama engkau dan saya mencukupkan nikmat yang saya limpahkan kepada kamu. Dia menceritakan bahawa nikmat secara kualiti di dalam Islam, secara kuantiti dalam Islam. Islam mempunyai nikmat kuantitinya sangat banyak, tak boleh kita hitung. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kalau engkau nak menghitung nikmat yang Allah anugerahkan kepada kita semua ini, kita tak boleh itu banyaknya. Dan itu semuanya berkualiti. Nah, kalau kita kaji kandungan Al-Quran Al-Karim, semuanya berkualiti. Nah, wa raditu lakumul Islam dinan. Dan aku reda adanya Islam itu sebagai agama. Nah, yang mana boleh memberikan tunjuk ajar kepada kita nikmat ini yang baik, nikmat ini yang kita tidak membawa kita kepada akhirat. Ya kan? Itu. Sebenarnya ada nikmat, ada nikmat. Bila mana benda itu kita boleh gunakan sampai ke akhirat adalah sebenarnya nikmat. Bila mana menjejaskan kedudukan kita di sisi Allah Subhanahu wa taala adalah nikmat. Meskipun bentuknya nikmat. Orang mempunyai Allah berikan kereta yang paling bagus di dunia ini, nikmat itu. Tetapi bila mana kita tak gunakan dengan baik, dia merupakan nikmat. Laknat daripada Allah Subhanahu wa taala pada akhirnya akan menjejaskan kita punya kedudukan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Makanya perlu dijaga. Bagaimana menjaganya? Dengan cara belajar, membaca banyak Al-Quran dan menganalisis Al-Quran, memahami Al-Quran dan mengamalkan Al-Quran dan menyampaikan Al-Quran. Begitu pula hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, sebagai akhirat adalah tempat untuk memberikan. Bila mana kita berbuat baik, maka baik balasan dia. Kalau kita sebaliknya, maka inna azabi lasyadid. Azab Allah lebih pedih lagi, sangat berbahaya.
Makanya itu mengenai masalah akhirat ini kita mesti letakkan di benak kita ni, dalam pemikiran kita. Sekurang-kurangnya pada setiap hari kita minta daripada Allah Subhanahu wa taala supaya dijauhkan daripada api neraka 7 kali sesudah sembahyang. Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar. 7 kali ya. Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar. Insyaallah kalau kita meninggal dunia pada hari itu, insyaallah Allah akan menjauhkan kita daripada api neraka. Kalau Allah sudah menjauhkan daripada api neraka, otomatiknya berarti Allah masukkan kita di syurga. So di akhirat hanya ada syurga dan neraka saja. Tidak ada di tengah-tengah. Kata golongan Mu'tazilah, golongan rasionalis Islam, yang mengatakan ada lagi tempat antara syurga dan neraka. Akhirnya tak, iman neraka, iman syurga, iman neraka. Jadi pandai-pandailah berinteraksi dengan apa yang dikatakan al-yaumil akhir. Letakkanlah dalam pemikiran kita ini bahawa ada namanya hari pembalasan. Maka perbaikilah segala tindak tanduk kita ini. Sebab itu kita punya matlamat sebenarnya. Matlamat kita adalah akhirat. Di dunia ini hanya kita dituntut untuk menanam menanam untuk amalan kita di akhirat. Kita nanti akan memetik buah yang kita tanam itu nanti di akhirat. Dan kehidupan yang sebenarnya hanya di akhirat saja. Di dunia ini penuh dengan cobaan. Nikmat yang ada Allah coba kita sampai di mana kita menggunakan nikmat yang ada. Nikmat-nikmat yang ada ini macam mana apa kita gunakan untuk membela agama Allah Subhanahu wa taala. Kalau hanya untuk dunia tidak ada gunanya. Sebab matlamat kita, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku tak menciptakan jin dan manusia. Sama sekali aku tak menciptakan jin dan manusia kecuali untuk menyembah aku. Setiap orang mempunyai tanggungjawab di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sebagai orang yang paling rendah masyarakat jelata dan pemimpin yang tertinggi, semuanya dicoba oleh Allah Subhanahu wa taala sampai di mana mereka menggunakan nikmat yang ada. Supaya dianggap dapat dikatakan orang yang bersyukur, paling bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia ibadah juga. Kemudian orang tu bila mana tidak diberikan apa-apa oleh Allah Subhanahu wa taala juga diuji. Tapi itu ujian mengikut muhakkikun daripada ulama, terutama Al-Imam Abu Hasan Asy-Syadzili, itu merupakan dibandingkan dengan kesyukuran, kesabaran rendah sedikit. Kita tak diberikan apa-apa oleh Allah Subhanahu wa taala, orang tu dia enggak dicoba. Kalau dia bersabar, orang yang paling berbahagia insyaallah. Tetapi ada lagi, Allah biasanya kalau sudah mencoba hambanya melalui kesusahan, pada dasarnya dia akan membukakan nikmat. Terutama orang sudah tua. Sudah tua nikmat berlimpah pada dia. Untuk apa? Untuk ditengok sampai di mana dia bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Tangga pertama adalah bersabar, kemudian syukur. Berapa banyak orang yang boleh bersabar, tapi orang yang bersyukur belum tentu lagi. Sebab nikmat yang bergelimpangan ini yang melampaui batas, pada dasarnya menjadikan orang itu jauh daripada Allah Subhanahu wa taala. Orang kalau tidak ada apa-apa, biasanya sedikit berdoa kepada Allah, sedikit duduk di masjid, mengaji Quran, sembahyang hajat, macam-macam permintaan, menangislah kepada Allah Subhanahu wa taala supaya Allah membukakan nikmat. Tetapi biasanya kalau orang sudah dimudahkan nikmat, orang jauh daripada Allah Subhanahu wa taala. Makanya itu Allah hanya menurunkan nikmat sekadar yang diperlukan. Sekadar yang diperlukan. Bila mana melampaui batas, biasanya manusia ini jauh daripada jalan Allah Subhanahu wa taala. Tapi insyaallah bagi orang yang beriman kepada akhirat, meletakkan dalam pemikirannya bahawa ada hari pembalasan, maka dia akan berjalan dengan baik. Kemudian rukun iman yang keenam di sini diulang balik, wa tu'mina bil qadari khairihi wa syarrihi, dan beriman terhadap apa yang telah diputuskan oleh Allah Subhanahu wa taala, sama ada baik atau buruk. Kalau baik kita disuruh bersyukur, kalau tidak baik, kalau negatif kita disuruh bersabar. Itulah. Tetapi kita ini di dalam Islam disuruh berusaha. Disuruh berusaha untuk kegembiraan kita.
Kalau kita sudah berusaha mengambil jalan yang baik dan kita tidak sampai kepada matlamat asal, yakinlah bahwa itu ketentuan daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita di dalam Islam tidak dituntut untuk berpangku tangan. Tak apalah kan Allah sudah tetapkan belaka. Nah, kita disuruh berusaha. Kalau sudah berusaha dan tak sampai kepada matlamat, kita katakan itu adalah keputusan Allah Subhanahu wa taala. Pahalanya tinggi. Ya kan? Pahalanya tinggi. Dan itu dikatakan at-tawakkul 'ala Allah. Sudah bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya kan? Nak sampai sini tengok kereta dia bagaimana, cek belakang, minyaknya apa segala. Perjalanannya sampai sini, sudah tahu. Sampai di sini pula, dia tak ingat tempatnya di mana. Memang bilang tingkat 2. Tingkat 2 sesak dia. Tapi Allah kasih jalan lagi. Kita calling Haji Rusmani. Jadi kalau seandainya sudah calling pun tidak boleh dapat, itu serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sudah berusaha. Namanya sudah berusaha. Jadi kita diminta untuk mengambil sebab-sebab jalan yang syar'i yang dibolehkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hasilnya jangan minta, jangan serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab orang yang beriman dia hanya mengambil jalan yang diiktiraf dan diakui oleh Islam. Hasilnya serahkan kepada Allah. Kita ini hanya berusaha saja. Tapi pada umumnya orang yang berusaha ini akan sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu pentingnya kita mengajarkan anak kita ini tentang al-qada wal qadar. Khairihi wa syarrihi. Khairihi wa syarrihi. Dan ini memang juga akan rumilah pembahasan ini. Tapi kita dituntut untuk menjalani sarana-sarana yang ada kita gunakan, ya kan? Yang mudah untuk sampai kepada Allah Subhanahu wa taala, tetapi kita tak dituntut untuk mendatangkan hasil. Kemungkinan orang yang mendatangkan hasil itu boleh dikategorikan tidak sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana dengan kebanggaan yang ada, aku sudah sampai, ya kan? Waktu tak sampai lagi tu Masya Allah menangislah, sembahyang hajat lah, macam-macam dia baca yasin lah, tahlil lah, kenduri lah. Tapi sampai ke matlamat pula Allah bukakan nikmat. Tetapi dengan adanya dia sampai ke matlamat yang asal, kemudian dia gunakan apa yang dihasilkan tu daripada usaha dia untuk jalan Allah Subhanahu wa taala, berarti dia sampai di puncak. Sampai di puncak. Yang penting dalam Islam kita hanya dituntut untuk berusaha saja. Hasilnya serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab yang menentukan hasil hanya Allah Subhanahu wa taala. Dan kita semuanya dituntut untuk menyampaikan agama Allah Subhanahu wa taala. Bukan matlamat kita di dunia ini adalah artinya untuk kemauan kita di dunia, ada di akhirat semua. Jadi jadikanlah kehidupan kita di dunia ini untuk kegembiraan kita di akhirat. Itu kita katakan manusia ini sangat rugi. Rugi kenapa? Karena dia tak tahu bagaimana sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Terutama permasalahan al-qada wal qadar. Kata Rasulullah SAW di sini, kata Jibril waktu Rasulullah menyampaikan tentang arkanul iman, dikatakan sadaqta, betullah apa yang kau sampaikan. Di 5 perkara, 6 perkara daripada masalah keimanan ini wajib kita ketahui dan beriman kepadanya dan mengamalkan. Tak boleh dipisahkan satu sama lain. Dipisahkan rukun iman ini berarti kita punya keimanan terjejas. Keimanan terjejas tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian rukun agama yang ketiga yaitu antu'mina an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yarak. Adanya kita ini menyembah Allah Subhanahu wa taala dengan penuh kesetiaan, seakan-akan kita melihat Allah Subhanahu wa taala dengan mata hati kita. Maka itu perlu kita memperbaiki hati ini. Perlu banyak berzikir, perlu banyak beramal, amalan soleh, supaya hati kita, mata hati kita ini boleh tembus melihat Allah Subhanahu wa taala. Kalau tak boleh, kerana kita punya pelanggaran banyak, kerana pelanggaran yang banyak menyebabkan mata hati kita keruh. Tak boleh sampai kepada kebenaran realiti. Kalau tak boleh juga dikatakan fa illam takun tarahu fa innahu yarak. Kalau tak boleh tengok dengan mata hati, maka yakinlah bahawa Allah melihat kita. Tidak ada daripada tak boleh melihat Allah dengan mata hati, tak yakin juga bahawa Allah melihat kita, tak tahu tempatnya di mana kira-kira. Itulah pentingnya kita ni, artinya banyak mendekatkan diri kepada Allah, banyak membaca Al-Quran, banyak mendekatkan diri kepada alim ulama, supaya kita punya keimanan
terarah dan baik dan positif. Mudah-mudahan apa yang kami sampaikan ini dan berikan manfaat kepada kita semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.